Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 17 tarík Marc 2023. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé ze báiyainde dua goijjó, duat mazé yad raikkó, ónorare Allaye jazaye khair douk. Beci lamba ocúk óil. Alhamdulillah, Allaye gom goijjé. Allah sailé behétor fare. Hétolla ónorallá yó beci dua. Allaye beggúnore, zará niki dua goijjé, zará no goré, zará fúinné, zará afsús goijjé, Allah, Allah er mazé beggúnore ajor azim douk. Amin. Hás gorí beci deri fán no tulí hotábattára. Beci hotábattára ókkol guzori giyói. Beci bura ar hálot ókkol guzara ói giyói. Bal ruzar toiyari Cabanot. Ze manúiccúaye Caban mac zibá asé ibáre mozbut gorí dóri faribóu, ibáre Caban mac ruzallá toiyari gorá foré dé híanoré mozbut ebadotor uzu diyan raibóu, híbayillá ruza mozbut óibou dé. Ruzar toiyari, zibáye ruza mukammal, ruzare ebadot di, ebadotor mac diyan mukammal hoói fariyóre mumikká zaibolla buliyóre toufik Allaré dibóu. Ar zibáye mozbut goríyóre Caban macoré dóribóu, híbaye mumikká lob faibóu. Yíanor bála ze honó uggúa maincé súnnotoré mozbut gorí dóre, híbattú fóros no cúçe. Súnnotoré, ze honó uggúa maincé súnnotoré sibi dóri táke, súnnotoré kayem goré, híbattú fóros no cúçe. Yó zibáye Cabanoré mozbut goríbou, toiyari, híbattú ruzar mazé obáf no óibou. Ruza fárote fárote zaibou. Hétolla ze ze durot asó, Allaye toufik douk. Romzan Córifor ruza fottí zonor nosibe no dóre. Geille bosór accíl de manúic ín e bosór nái. Bout manúic giyói hoborstánot foóñiccói. Toi aró manúic zaibar asé. Allaye beggúnoré Romzan Córifor ruza lot faiyóre guná maf gorá dibolla toufik douk, guná maf goríbolla toufik douk. Allattú guná maf saibolla toufik douk. Sóiyi din mozin soliyóre ruzagán adai gorí faribólla buliyóre toufik douk. Hás gorí e gana guccí ókkol beggúne sai táki Romzanor mac yíanor mazé. E gana guccí hoilé zará duniyaittú fúrai giyói tará uddá cóo. Ziañta asé de ítará de saá de saá. Añár bái beradar añárálla kissú di feçáibo né en hoi. Bakira Allaye toufik douk beggúnoré. Zettáran asé ettáranoré borate sórate diyóre, loiyóre, Romzan Córifor ruzaré adai goríbolla buliyóre. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.